Ngwataniro ya akari ba Imenti North rungu rwa mwaburi jwa North Imenti Development Forum baugite bo ni Mithika Linturi bakagwata mbaru kithuranone kia 2027 kiri giti kia ungavana. Bariuga kiri thirikari cio ithatu iria ciithirite iri ndene ya utongereria Meru, North Imenti iria niyo king'inang'ina kia kaunti ya Meru itigunikite buria ikubatara, na kwou ni baandikanirite na seneta uju wa bairi wa Meru kubaguna na maendeleo wona ajukia utongereria. Bariuga batitegeera kairi guntu kuria mutongereria aumite, na kiria kibakwenda ni gukura kwa North Imenti. Muthui Muriuki ni agutwachia. Gikundi kimwe na ritwa North Imenti Development Forum nandi ni baciumiritie na kwithwa bakiariria mantu ja witi na mbere ndene North Imenti, bakiuga untu bwa mbere, North Imenti nio njene obisi ya ngavana, mwankira nandi bationete maendeleo jaria babaterie. Igita rigukinya ria kugita change ndene Meru County. Batwi tukarite nthi twaraniria, na twona kuringana na thirikari iria ikurukite, thirikari iu cikurukite miaka iu, jatwi antu ba North Imenti gutikio tutethekete nakio. Indi nontu aja Imenti nio mantu jonthe jari, na nio mantu jaria maingi jari aja North Imenti yetu, na nio obisi ya ngavana iri, na nio headquarter. Itukuromba mono gutegerwa njira iria cionthe ci ndene North Imenti, nontu wategera ja ni barabara ingi ciitaga koje, cigwe nji kugwa nao, wategera barabara ingi cikwona na aja ba Gakoromone, cina thina inyingi mono. Na kwa gitumi giki nandi, nio bambitie na kwa gitumi giki nandi, ibambite kugambia mutongeria uria bakwenda, nikenda bomba ukara nthi nwe, na bomba gwitikaniria mantu jegie witi na mbere ndene North Imenti, na we tungi ni Mithika Linturi. Gikundi giki twi nakio narua, i North Imenti Development Forum. Ka tukuuga batua tukwenda gwitia Mithika ai ngavana wetu wa Meru 2027. Igita riri rikinyite, ni igita riria tukuuga batu tukubatara mutongeria umwega, ti mantu ja mari jathatu, ni mutongeria tutega twi timu iji, ningi turi antu ba North Imenti. Yes. Itukuromba neje, tukare nthi turi antu ba North Imenti, tukare twaandikanire imbi tukwenda. Kwina ntura igwetwa Kieni kia Mburi aja, iria twegi KMTC, mwanka thaa ii twi wananchi ba North Imenti, itukwenda eje, nikenda tumba kwandikanira, tutethanie, nikenda agatutethia. Meru County itwenderie. Twendire Meru County na mandibuti na matresi tuti abari, tukiuga tukwona mutethia uromba gukomboa Meru County, indi kuuma tukuringa kura 2022, Meru County twithiritwe twi magambene ja hapa na pale, ikabati, ikabati, kaende, kaende, tucwa i development iriku itagwa kabati, kabati tukwaga. Kwou tafadhali Mithika Linturi nau uri, itukwona TV-ini ukiaria na aria ukwariria uri gukwingi mono, atukwenda ukwira North Imenti. Itugwitia na itukwenda mono, mono, mono. Bariuga kaginda gaka, batiutegera ndira muntu aumite ndene ya Meru, kiria botegera mono ni mantu jegie utongeria. Na tutikwenda kwaria mantu ja Tigania, Imenti kana Igembe. Turenda kwaria mantu ja mutongeria uria umba gukiria Meru ite kinya na mbere. Na guti cibitari, ndagitari batura bagomete. Itukwenda eja twarie nwe, twarie nwe bwega, urakwaria kuu kungi, itukwona agita kunisene kuntu mwanya mwanya, itukwona akiriunga ntura iu ingi cionthe. Na riria akarikia kwija guku, atutegere mono jairire mbumite twa Nyaki West, tutina njira kuu, batu twauta turi turinga kura, turatwiki promise itikinyanaira. Kaunti yetu ya Meru tukwona itura migomone, MMCA jetu jarire thina, indwene, itithiraa, na itu na mantu methega muntu wendete unity na kugwatithania. Ndina ma riria akageja ndene North Imenti, akagwatina Meru County yonthe kwa ithirwe ikiaragia na mugambo jumwe, na tutikwenda mantu amari, mantu amari jathatu tutikwenda, batu turenda mutongeria. Riu mutongeria tukwenda, tuti Mwigembe, ti Mutigania, na ti Mwimenti. Jau bakonania imwe ya mirandi ya North Imenti iria igwitie itegeri. Nontu twatega tukona North Imenti, jabo Giaki na aria, na Ntere municipality, batu tutega tukona tutitite bwega. Giaki tuburi kwithwa twina dam. Giaki tuburi kwithwa mwanka thaa ii barabara cietu ithithitue. Na inya twatega tukona institution iria twinacio, imwe ja iria twinacio iria i North Imenti thaa ii tutigina institution imwe yo Nkabune NTTI. So, itutega tukona ikeja gukirua, tukona ngavana umwe egokirua, twatega tukona tukabua na tumba kwithwa ana betu betetheka. For example, batu tukwairwe bwa kung'ana, kwi cheki cianenkanirwe kwi cheki enenkanirwe e Chugu Dispensary. Chugu Dispensary kinya bugeta nao mbithairwe ndi CHP, twerwa tukwekirwa laboratory. Untu buu ibututhuritie mono twi antu ba Nyaki West, nontu Chugu Dispensary o karabu karia kario, iko geetire karekirwa tiles na karekirwa drawer cia au iguru, milioni 1 irathirira au. Indi wendi bwa antu bendete laboratory yambirwe kuuma nthi nontu twina munda jwa gwaka, lakini corruption iria ithithirue imama. Kwaere Chugu Dispensary, mbeca cia milioni 1 cikuthirira ki ku repair, renovation e laboratory. Turi antu ba Munithu, itukurira, please, bwana Mithika Linturi ri, nju na aria uri, utwitike, kiriro gietu itukurira, itukwenda cibitari, itukwenda barabara injega, itu Mithika nju utwitike, antu ba North Imenti, twina aja nawe. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.